Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуссар Ирыстоны территорийыл хӕрзвадат инвестицион климат саразын. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Денис Травин. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий хатдзӕгтӕ сарӕзта афӕдзы дӕргъы сӕ бакӕнгӕ куыстӕн. Фӕфылдӕр та сты хӕдзарон фосмӕ хъӕддаг сырдты лӕбурыны цаутӕ. Абон нӕ республикӕмӕ ӕрцыд Хӕдбар Паддзахӕдты Цӕдисы бӕстӕтӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтимӕ социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Денис Травин. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикимӕ уыдон кусӕгон ӕмбырд ауагътой инвестицион программӕ реализаци кӕныны фарстыты фӕдыл. Ацы программӕмӕ гӕсгӕ финансон фӕрӕзтӕ хицӕн цӕуынц экономикӕйы реалон секторы размӕцыдӕн. Проекттӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл инвестицитӕ рахицӕн кӕнынц куыд паддзахад йӕхӕдӕг, афтӕ инвестортӕ дӕр. Экономикӕйы дарддӕры райрӕзт ӕмӕ йӕ сфидар кӕныны фарстытӕ ӕппынӕдзухӕй сты республикӕйы къухдариуӕгады хъусдарды бын. Хицауад мадзӕлттӕ исы нӕ республикӕйы хӕрзвадат инвестицион климат саразынӕн ӕмӕ инвестортӕ ӕрхонынӕн. Фембӕлды хайад райстой хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннади ӕмӕ арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард. Кусӕгон фембӕлдмӕ хуынд ӕрцыдысты куыстуӕтты ӕмӕ уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр, ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр фадат уыд Денис Травинӕн йӕ куыст ӕмӕ архайды тыххӕй радзурынӕн. Экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннади куыд банысан кодта, афтӕмӕй куыстуаты къухдариуӕггӕнджытӕ се ппӕт дӕр хъуамӕ бавдисой ӕртӕ документы. Фыццаг бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт бангӕй, дыккаг йӕ куыстуат размӕ куыд цӕуы, уый фӕдыл фӕндагон картӕ ӕмӕ ӕртыккаг куыстуат цы фӕрӕзтӕ хардз кӕны ӕмӕ цас хъӕуы, уый фӕдыл бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт. Денис Травин ӕрсидт алкӕмӕ дӕр, цӕмӕй лӕмбынӕгӕй ӕрдзурой, цы саразынмӕ хъавынц, цӕмӕй проектон хъомысадӕй скусой, уый тыххӕй. Ныры рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕнтыстджынӕй кусы проект Сады Ирыстона. Арӕзт нӕм ӕрцӕудзӕн базальтуадзӕн завод. Кусы фыдызгъӕлхуызгӕнӕн комбинат Ростон. 2011 азы скусдзӕн завод Натурплант, кӕцы уадздзӕн минералон дон Эдис. Уымӕн йӕ проект аргъ у 102 милуан сомы ӕмӕ дзы фӕллой кӕндзӕн 24 адӕймаджы. Заводы рауадзгӕ продукци уӕй цӕудзӕн куыд бынаты, афтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы дӕр. Проект Сады Ирыстонмӕ гӕсгӕ ивгъуыд аз майы Цхинвалӕн скӕсӕнырдыгӕй ныссагътой 160 000 фӕткъуыйы талайы. Ацы аз уыдоныл уыд фыццаг тыллӕг. Дыргъдоны фарсмӕ арӕзт цӕуы 2300 тоннӕйы дыргътӕ ӕфснайӕн цех. Ам сӕ тыллӕг сӕ бон у ӕмӕ бафснайой ӕндӕр фермертӕ дӕр. Проекты аргъ у 240 милуан сомы ӕмӕ куысты бынӕттӕ ифтонг ӕрцыд фӕндзай адӕймаджы. Фынддӕсӕм маймӕ Цхинвалы фӕнд кӕнынц базарадон центр «Империал плюс» эксплуатацимӕ раттын. Уымӕн йӕ проекты аргъ у 163 милуан сомы. Ӕввахс рӕстӕджы ӕрӕвналдзысты базальтуадзӕн заводы арӕзтадмӕ дӕр. Уый фӕстиуӕгӕн куыстӕ ифтонг ӕрцӕудзысты фӕндзай адӕймаджы. Заводы рауадзгӕ продукци ласт цӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацимӕ. Уымӕн та йӕ проекты аргъ у 238 милуан сомы. 2017 азы кусын райдыдта фыдызгъӕл куыстгӕнӕн комбинат «Ростон». Фыццаг уал заводы продукци уӕй цыд бынаты, фӕлӕ ацы аз январӕй фӕстӕмӕ та ӕрвитынц Уӕрӕсемӕ дӕр. Ныртӕккӕ ам кусы 32 адӕймаджы, фӕлӕ фӕнд кӕнынц кусджыты нымӕц фӕндзай адӕймаджы онг фӕфылдӕр кӕнын. Черкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтимӕ социалон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Денис Травинӕн уагъд ӕрцыд суагъӕйон фембӕлд, кӕцыйы рӕстӕджы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕ нӕ республикӕйы ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дӕр реализацигонд цӕуы ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Я думаю, что к концу этого месяца уже можно будет говорить о выполнении программы на 100%. И те задачи, которые есть на 2019 год, конечно, их тоже надо обсудить. Есть много вопросов, которые требуют совместного определенного решения. Я думаю, что мы все это обсудим и придем и найдем такой общий знаменатель, который будет, скажем так, целью для дальнейшей реализации инвестпрограммы до конца 2019 года. Ну и, конечно, огромное хочу сказать спасибо и Вызов Юрьевичу Суркову и Олегу Марковичу Говоруну, которые постоянно спрашивают, беспокоятся за те процессы, которые здесь происходят. Особое внимание, конечно же, уделяют выполнению инвестиционной программы. Это внимание, конечно, приятно, и оно, по большому счету, если так чисто по-человечески взять, оно необходимо для того, чтобы мы сверили наши возможности с теми задачами, которые перед нами стоят. Огромное им спасибо, я хочу в вашем лице передать. Но и в целом, конечно, огромное спасибо, конечно же, еще раз. И не устану это повторять, от имени народа хочу, конечно же, руководству Российской Федерации за то внимание, которое оказывается Республике Южная Осетия. Большое вам спасибо за теплые слова, за слова благодарности. Искренне даже очень приятно, обязательно все это передам своим руководителям. Действительно, заканчивается год, и время, наверное, пришло подводить итоги. Я считаю, что в этом году мы добились совместно значительных успехов. Одним из основных достижений, я считаю, что нам удалось в этом году снизить остатки, переходящие на следующий год. Это говорит о том, что мы переходим к более эффективному планированию. И в перспективе нам нужно вообще добиться того, чтобы свести эти остатки к нулю. Вот, вы правы, мы заканчиваем программу, практически все объекты этого года, которые мы должны были закончены в этом году, они завершаются, либо завершены. В следующем году у нас не менее амбициозные задачи перед нами стоят. Это и завершение строительства роддома. На этом мы закончим формирование медицинского кластера. Это новые дома на улице братьев Губаевых. Это грандиозное дорожное строительство, снова благоустройство Цхинвала, других городов республики. Все это предстоит в следующем году. И в следующем году также нам надо с вами уже думать, значит, вперед о программе 2022. Мы должны обязательно закончить проектирование объектов, чтобы по накатанной, значит, выйти на новую программу. Также в социальной сфере хочется отметить, у нас значительные успехи. Нам удалось поднять зарплату бюджетникам. Насколько я помню, 53% к 2015 году уже рост составляет по пенсиям 67%. Вот. И тоже не может не радовать то, что республике удается повышать собственные доходы. 40, по-моему, больше 40% рост только по результатам первого полугодия. Вот. И сегодня мы уже начали обсуждать, за счет чего этот рост происходит. В республике надо привлекать как можно больше инвестиций. Сегодня мы с Виктором Георгиевичем обсуждали реализацию инвестиционных проектов, которые должны стать такими точками роста в республике. Вот, были приняты конкретные решения для того, чтобы эти проекты у нас и дальше успешно реализовывались. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕны хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрийӕн уыд пресс-конференци. Дипломат журналисттӕн радзырдта, республикӕйы ӕддагполитикон царды цы ахсджиаг цаутӕ ӕрцыд фӕстаг аз, уыдон тыххӕй. Стӕй хатдзӕгтӕ сарӕзта ацы азы сӕ министрады бакӕнгӕ куыстӕн. Пресс-конференцийы фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн нӕ бӕстӕйы ӕддагполитикон стратеги размӕ кӕныны фӕдыл, кӕцы банысан кодта нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли. Уый ма ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта Сербаг республикӕмӕ нӕ президенты фыццаг балц. Уӕд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг хайад райста ацы республикӕйы боны цытӕн уагъдцӕуӕг мадзӕлтты. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры ныхӕстӕм гӕсгӕ уый уыд европӕйаг бӕстӕмӕ нӕ фыццаг къахдзӕф. Первый визит руководителя юго-осетинского государства в европейскую страну, в центр Европы, где делегация во главе с президентом Анатолием Бибиловым по приглашению президента Республики Сербской побывала в этой республике с официальным визитом на празднование Дня Республики. Хочу подчеркнуть, что это был прорыв в Европу, очень серьезный. Понятно, что наши оппоненты этому не очень сильно радовались. Но что поделаешь, это наша работа, мы ее делаем. И эта линия определена главой государства на развитие международных связей. Министр ма ӕрдзырдта йӕ дӕлбаруӕвӕг ведомство нӕ бӕстӕйы рӕстаг позици дунейы адӕмтӕн фехъусыны фӕдыл цы куыст кӕны, уый тыххӕй дӕр. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цадӕггай дунейы базыдтой, ӕцӕг агрессор чи у ӕмӕ хӕст фыццаг чи расидт, уыдоны. Медойты Дмитрий ма ӕрдзырдта НАТО-йы генералон нымӕрдар Йенс Столтенберг ӕрӕджы цы хъусинаг сарӕзта, уый фӕдыл дӕр. Уымӕ Уӕрӕсе хӕсджын у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты хӕдбардзинад банымайыны фарст аивын, стӕй ацы дыууӕ бӕстӕйы йӕ ӕфсӕддон контингент ракӕнын. Министр комментаритӕ радта афтӕхуыйнӕг стратеги ӕмкуысткӕнынады фӕрцы ӕрымных кӕныны фӕдыл фарстмӕ, кӕцыйы сыххӕст кӕнын фӕлвары сыхаг Гуырдзыстон. Нельзя придумать проект более пустой, чем этот. Я думаю, что он обречен, потому что не имеет перспективы никакой. Сам подход аморален. То есть, с одной стороны, нас хотят вовлечь словами о братстве, о дружбе и так далее. А с другой стороны, повторяю, никто даже не извинился за эти 10 лет, за то, что было сделано во время войны. Пресс-конференцийы рӕстӕджы дзырд цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы тыххӕй дӕр. Уӕлдайдӕр та бахъуыды рӕстӕджы медицинон ӕххуыс райсыны нысанӕн не мбӕстӕгтӕ Гуырдзыстонмӕ кӕй ацӕуынц, уый тыххӕй. Они обязаны нас лечить бесплатно, во-первых. Вот было такое соглашение, значит, российско-грузинское соглашение от 14 сентября 1993 года об экономическом восстановлении районов в зоне грузино-осетинского конфликта. Сумма ущерба была определена по этому соглашению. Есть такая цифра: 34 миллиарда 200 миллионов рублей. Две трети этой суммы, то есть примерно 28 миллиардов, выплатить Грузии на восстановление того, что они натворили здесь в 89-м, 90-м, 92 годах. И одну треть Российская Федерация. Российская Федерация выполнила свою часть этого соглашения, а Грузия нет. Это соглашение для Грузии осталось на бумаге. Во-вторых, есть статистика, которой надо поинтересоваться. Итак, 2017 год. 1212 выездов Красного Креста в Грузию. Из них 65 человек умерло там. Это не считая тех, которых реанимобили привезли обратно, и они умерли здесь. Журналисттимӕ фембӕлды кӕронбӕттӕны Медойты Дмитрий банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ ӕрвылбоны куысты министрады кусджытӕ архайынц нӕ бӕстӕйы ӕддагполитикон интерестӕ бахъахъхъӕныныл ӕмӕ сӕ куыст аразынц афтӕ, цӕмӕй нын нӕ хӕдбардзинад ӕввахс рӕстӕджы банымайой ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Кӕд нӕ хъӕуты цӕрджытӕн сӕ цардуагон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн арӕзт цӕуы ӕмбӕлон уавӕртӕ, уӕддӕр сӕ тыхсын кӕны иу ахсджиаг фарст. Фӕстаг рӕстӕджы уыдонӕн сӕ фос ӕгъатырӕй куынӕг кӕнынц тугдзых сырдтӕ. Фӕстаг азты сарӕхдӕр сты бирӕгътӕ адӕм ӕмӕ хӕдзарон фосмӕ ӕргомӕй куы лӕбурынц, ахӕм цаутӕ. Хъыгагӕн, нӕ республикӕйы тугдзых сырдты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Бирӕгътӕ цуан кӕнынц балгай ӕмӕ куынӕг кӕнынц хӕдзарон фос. Ацы бонты та хъӕддаг сырдтӕ балӕбурдтой ӕмӕ скуынӕг кодтой Знауыры районы Калиты хъӕуы цӕрӕг Гӕбӕраты Вадикы фыстӕй дыууын сӕры. Уый размӕ та бахордтой ацы хъӕуы ацӕргӕдӕр цӕрӕг Вахтанг Шаршадзейы иунӕг хъуг. Мӕхи фадат ӕркодтон Краснодарӕй фыстӕ. Карантин сӕ сафронт кодтон, туг дӕр систой, анализ дӕр федтой. Мӕ сӕ хызтон ам хъӕуы. Мӕ сӕ бирӕгъ ныппырх кодта хъӕуы астӕуӕй. Мӕ сӕ ӕрбатымбыл кодтон, мӕ се рдӕг фесӕфти. Кӕй джигетӕ фӕхастой, дыгӕйттӕ афтӕ. Хъӕуы иу хъӕдимӕ нӕ хъӕуы азмӕлӕн нӕй. Стыр сау хъӕуы хъӕумӕ мигӕнӕн нӕм нӕй, мигӕнӕн кӕм балхӕнӕм, уый нӕй. Фӕлӕ сӕуын хъӕуы мидӕг. Ам дӕр сӕм фӕлӕ махизӕг амадӕг къухистыла. Бирӕ мӕйгӕттӕ не фентазгӕттӕ ссӕуынц. Иу хъуг ма уыди, уый дӕр бирӕгъ бахордта. Е ницы ма ми. Иу фондз каркамин дӕр ницы. Дуар нӕ рацӕудзӕни Хуыцау адӕймаг. Бирӕгътӕ куыд цахтахтӕ, афтӕ рӕсугъд кӕнынц. Уымӕй цалдӕр боны фӕстӕ Балтайы хъӕуы цӕрӕг Плиты Лаврикӕн бантыст къӕппӕгӕй ӕртӕ бирӕгъы ӕрцахсын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕумӕ ӕввахс территорийыл бирӕгътӕ цуан кӕнынц дыууӕ стыр балӕй. Алкӕцыйы дӕр дзы ис 10-12 бирӕгъы. Цуангӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон бирӕгътӕ бӕргӕ куынӕг кӕниккой, фӕлӕ сӕм нӕй нӕдӕр фаг хӕцӕнгӕрзтӕ, нӕдӕр нӕмгуытӕ. Хорз уайд, охотничий магазин куы бакӕниккой, фӕлӕ нӕ уазынч. Тынг уый тынг строгий, куыд ӕм ссарой ӕд уголовный хъуыддаг уый. Мӕ куы бакӕниккой нӕ мигӕнӕнтӕ куы айкӕниккой, ин снӕгъуызон мигӕнӕнтӕ, лӕг фӕлӕ магазинмӕ куы башӕмбойд, рахизын дӕ нал фӕндын бойд. Ахӕм мигӕнӕнтӕ джими оргит уоладӕ къуыпмӕ дӕр оморджын. Мӕ бӕргӕ хорз уайд, куы бакӕниккой. Бошӕмбойдо лӕгдала чъребойы джисмӕджы, нишеджи, пъорухджы, наибджы, ӕрмӕст здытӕвӕй кӕнынч. Хӕдзарон фосмӕ лӕбурын ӕмӕ цӕрджытӕн стыр зиан кӕнынӕй дарддӕр, хъӕддаг тугдзых сырдтӕ сты тӕссаг низхӕсджытӕ дӕр. Уӕлдайдӕр ӕрра низ парахатгӕнджытӕ. Ацы низ тынг тӕссаг у адӕймагӕн дӕр. Лично я в своих передачах неоднократно показывал вред, который наносят волки, показывал волков, показывал их добычу, зарезанных животных. И вот вся эта история повторяется. Неоднократно уже говорили и охотники, и жители, что у них нет оружия, невозможно провести патроны через таможню, штрафуют их. И поэтому очень сложно, конечно, бороться вот такими одиночными охотниками, которые тратят свои силы, свою энергию. Самое страшное – это то, что волки разносят бешенство. Бешенство – это болезнь с летальным исходом. Бешенство передается со слюной больного животного другому животному, и вы можете погибнуть даже от укуса кошки, от укуса собаки. Геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕнынады комитеты цӕрӕгойты ӕмӕ зайӕгойты хъахъхъӕныны хайады сӕргълӕууӕг Гӕззаты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъӕддаг сырдты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уымӕн бирӕбӕрцӕй ахъаз кӕны, бирӕ хъӕуты адӕм кӕй нал цӕры, уый дӕр. Ӕдзӕрӕг хъӕутӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ систы хъӕддаг сырдты лӕууӕн бынӕттӕ. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыйтӕ ӕмӕ бирӕгътӕй цы цӕуӕт рацыд, уыдон адӕмӕй нӕ тӕрсынц ӕмӕ фосмӕ лӕмбунынц скъӕтмӕ дӕр. Гӕззаты Юрий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы бирӕгъ амарыны тыххӕй ӕхца ничиуал фиды, нӕдӕр цонггӕнджыты нӕмыгӕй ифтонг кӕнынц. Вот это материнское, то, что собака привыкла к человеку, то, что собака друг человека живет среди людей, это переходит вот к этим гибридам. Они уже теряют осторожность перед человеком. Это один из таких самых хитрых зверей. Хъӕддаг сырд амарыны тыххӕй хицауады хца нал фиды, адӕм ӕмӕ цӕрӕгойты ранизӕй бахизыны тыххӕй 2015-2017 азты цы паддзахадон комплексон программӕ уагъд цыд, уый куы фӕцис, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Афтӕмӕй ма хъӕуты цӕрджытӕн баззад ӕрмӕстдӕр иунӕг фӕрӕз. Сӕ фадӕттӕ сӕ куыд амонынц, афтӕ сӕхи тыхтӕй, сӕхи ӕмӕ сӕ фосы бахъахъхъӕнын сагӕйтӕ ӕмӕ ӕрцытӕй. Тыбылты Эльвирӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Мӕскуыйы уагъд цыд уӕрӕсейаг культурӕйы ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурс «Истоки», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Хайад дзы райстой дунейы бирӕ бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Се хсӕн уыдысты не мбӕстӕгтӕ Мӕргъиты Лейла ӕмӕ Къӕбулты Яна. Уыдон рӕсугъд ӕмӕ аив сыххӕст кодтой сӕ зарджытӕ. Лейла азарыд эстрадон зарӕг «Любовь настала» ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд лауреаты ӕртыккаг къӕпхӕны дипломӕй. Ӕвзонг зарӕггӕнӕг ахуыр кӕны Цӕгат Ирыстоны Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы вокалон хайады. Фестивалы ма Лейла хорзӕхджын ӕрцыд йӕ бӕрзонд вокалон ӕххӕсткӕнынад ӕмӕ сценӕйон арӕхстдзинады тыххӕй дӕр. Яна та ссис фестивалы дипломант. Осетия вошла в тройку сильнейших. Жюри там, представитель жюри была Лина Арифулина. Там были еще известные оперные певцы, дирижеры, жюри. Я пою вообще классический вокал, там академический. На этот раз я пела эстрадный, так как Яна Кабулова исполняла песню «Улетай», там академический вокал. Ну, нельзя было там исполнять вот и то, и то. Хочу поблагодарить нашего президента Бибилова Анатолия Ильича за поддержку. А также хочу поблагодарить Амагу Готти за то, что она со мной так хорошо поработала. Раньше я училась во Дворце детского творчества. По вокалу меня преподавала Дзыгоева Марина Дмитриевна. Хочу сказать ей огромное спасибо за все. Она научила меня всему. Как много лет по мне любовь спала, мне это слово ни о чем не говорило. Любовь таилась в глубине, она ждала, и вот проснулась. Ног ӕнтыст та бафтыд не мбӕстаг ӕвзонг дизайнер Бекъойты Хохы къухты. Уый хӕд райста Налцыччы уагъдцӕуӕг модӕйы къуырийы. Йӕ коллекцийы уӕлӕдарӕсӕн цы аргъ скодтой, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленайы репортаж. Ныр ӕртыккаг аз фӕд-фӕдыл Налцыччы уагъд цӕуы модӕйы къуыри РТ Fashion Day, кӕцыйы ӕрвылаз дӕр хайад райсынц цӕгаткавказаг дизайнертӕ. Хайад дзы райста не мбӕстаг дизайнер бренд Бекоев Collection-ы бындурӕвӕрӕг Бекойты Хох дӕр. Модӕйы къуырийы организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм равдыстыты нысан у кавказаг дизайнертӕм фылдӕр хъус аздахын, цӕмӕй сӕ раразмӕ кӕной ӕмӕ сын баххуыс кӕной ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ схизынӕн. Организация была очень хорошая, было очень много гостей из Москвы, было очень много приглашено влиятельных людей из модной сферы России, и были дизайнеры со всего Кавказа. Дизайнер Бекъойты Хох Налцыччы уагъдцӕуӕг модӕйы къуырийы хайад райста ныр дыккаг хатт. Уымӕй размӕ та архайдта модӕйы ӕхсӕнадӕмон къуырийы, кӕцы уагъд цыд Казаны. Фӕлӕ уӕд дизайнерӕн нӕ бантыст, цы дыууын хуызы дзаумӕттӕ бахуыдта, уыдон равдисын. Нӕ йын бантыст ӕппӕт куыст кӕронмӕ бакӕнын, уымӕн ӕмӕ уӕлӕдарӕс хуыйыны рӕстӕджы спайда кодта бирӕ вазыгджын хӕйттӕй. Ныр ног коллекци кӕронмӕ хуыд фӕцис ӕмӕ сӕ фарастӕм декабры равдыста Налцыччы. Бегойы фырты коллекцийы ис фондз нӕлгоймаджы ӕмӕ 15 та сылгоймаджы уӕлӕдарӕсы. Это был мой второй показ в Нальчике. Первый раз я представил свою вторую коллекцию, которая называлась «Вторая любовь». Ее очень хорошо тогда приняли. И сейчас я повез свою новую коллекцию, которая называется Fashion Squad. И я ее показал уже полностью, потому что до этого в Казани я ее показал не полностью, потому что она у меня еще не была готова. Бекъойты Хохмӕ ис ног хъуыдытӕ ӕмӕ бирӕ фӕндтӕ хорз ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ уӕлӕдарӕс бахуыйыны хъуыддаджы, кӕцыты уый бацӕттӕ кӕндзӕн ӕмӕ сӕ равдисдзӕн уалдзӕгмӕ ӕввахс. Оттаты Алена, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Хуссарирыстойнаг дзюдоисттӕ ӕртӕ майданы рамбылдтой ӕвзӕнгты хсӕн Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг гом чемпионаты. Ӕдӕппӕт ерысты хайад райстой 300 богалӕй фылдӕр. Турниры уӕлахиздзау ссис Плиты Ибрагим. Уый 33 килограмм уӕзы категорийы архайгӕ акодта фондз тохы ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз. Хъуылымбегты Феликс та хӕцыд 42 килограмм уӕзы ӕмӕ Цхинвалмӕ ӕрыздӕхт ӕвзист майданимӕ. Иууыл стырдӕр уӕзы бронзӕйон призер та ссис Быценты Игорь. Спортсментӕ бацӕттӕ кодтой тренертӕ Хъотайты Дмитрий ӕмӕ Касаты Ацӕмӕз. Ныр та базонгӕ ут 12 декабры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Дзауы районы дӕр ивгӕ сӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы 3 градус уазал. Къуайсайы ивгӕ сӕст уардзӕн мит, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ленингоры районы ивгӕ сӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 11 градусы хъарм, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.